Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i chcę schowam na wieczór. Ona tańczy dla mnie zespołu Weekend. Dzisiaj na naszej liście miejsce drugie. Wszyscy, którzy chcą zagłosować na ten wielki przebój, mogą wysyłać SMS-y pod numer 72212, wpisując Chopin. Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywam, sprawia to przyjemność. Jak ją kocham, tylko moje serce wie. Gdy mnie całuje, oddałbym nie jedno. Jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję, jak smakuje miłość. I każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego warta, nic się nie zmieni.